Bakunzi banje, bibondo muri hirya no hino kw'isi, nagira ngo tubandanye bwa bucuti buri hagati yacu n'abo twamukako. Hariho rero sekuru wa sogokuru ni sogokuruza, na sekuru wa nyogokuru ni nyogokuruza. Hanyuma nyina wa sogokuru ni nyogokuruza, na nyina wa sogokuru ni nyogokuruza. Uriko vyiroreshako muga ndabishira ku wundi ari hariya ntabona, mvuga nti ni inakuruza, ari se canke nyine canke sekuruza. Tugarutse tukavugana ubundi bucuti, umugabo w'umukobwa wanje, mubizi umukobwa yagiye kubaka urwiwe, uwo mugabo wiwe ni umukwe, aba ari umukwe wanje. Iyo ari umugore w'umuhungu wanje naho mvuga ko ari umukazana, umukazana wanje cyangwa umukazana wawe. Iyo ari umuhungu avukana n'umugore wanje, umuhungu avukana n'umugore wanje canke umukobwa avukana n'umugore wanje, ndavuga ko nti ni muramwanje. Ndabikuroresha ko uri imbere yanje ni muramwawe. Iyo ari uwundi ndabiroresha ku wundi, ndavuga nti ni muramuwe. Iyo ari umukobwa avukana n'umugore wanje, yego ndavuga ko ari muramwanje. Muga ari umuhungu avukana n'umugabo wanje, nk'ubu jewe ndi umukenyezi yagiye kubaka urwiwe, umuhungu avukana n'uyo mugabo wanje ndavuga nti ni muramwanje. Mugabo ari umukobwa mvuga nti ni muramukazanje, muramukazanje canke muramukazawe, wewe ndiko ndakubwira, canke nti ni muramukaziwe igihe ari umukobwa. Twumve rero ko ubucuti buri hagati yacu ni bwinshi, buratandukanye. Twame twigisha abana bacu rero ubwo bucuti buri hagati yacu, tumenye abo twamukako. Mbega namuka kuri inde? Data ninde? Sogokuru ninde? Sogokuruza ninde? Se wa sogokuruza ninde? Sekuru wa sogokuruza ninde? Bikenewe tuduge dushike kure. Ndiko ndababwira nk'ubu jewe ndiko ndababwira, ndashobora kukubwira gushika kuri sekuruza wa sogokuru wanje, sekuruza wa sogokuru wanje ndashobora kubadondora, nkavuga data ni naka, sogokuru ni naka, sogokuruza ni naka, se wa sogokuruza ni naka, sekuru wa sogokuruza ni naka, sekuruza wa sogokuruza ni naka. Aho onye niho abana bacu bazokura bazi abo bamukako. Bavyeyi mutabizi, gerageza murondere kubimenya namwe, kugira muzoce mubibwira abana banyu bamenye aho bamuka. Ejo ntituzosange turiko turondera kubakana n'ibizira, kuko iyo ntazi uwo namukako tutabivuganye, nzohava dusanga abana bacu bari kububakana n'ibizira. Iyo rero wubakanye n'ibizira, hacavuka bimwe twita amacugane, wumva ko izoba ari ingorane mu miryango. None rero ico tugishimikire ko c'imiryango, tuvuge abana bacu, tubabwire ubucuti buri hagati yabo, aho bo bamukako, kugira ejo nibidondorana baze basange ari bamwe, bitume hari ivyo batinya bakubahiriza hagati yabo. Nuko rero bavukanye, mwariko muradukurikirana uyu munsi ku vy'ubucuti hagati y'abantu n'abandi, reka tubigezaho. Mugabo kandi nabasabe na bimwe vy'imiryango y'ikirundi, umvo bwa umuryango mu buryo bwa mbere, mugabo hariho n'imiryango y'ikirundi nayo dukwiye kuraba abana bacu bakamenya imiryango yabo. Mbega uvuka mu muryango yuwe? Ni umuryango w'abajiji? Ni umuryango w'abasafu? Ni umuryango w'abayengero? Ni umuryango w'abenengo, w'abanyakarama, w'abaki? Tumenye iyo miryango tuvukamwo, abana bacu bayimenye, kuko niko karanga kacu dukwiye kugendera iminsi yose, kugira ngo twitandukanye n'abandi bantu bari hirya no hino kw'isi. Murakoze, Imana ikomeze kubana namwe.